morning, guys. Jamaica na dem best TV, and we just a go jump right inna di news. Yeah, man. Yuh gonna see wah a gwaan and what a gwaan. True. Because I'm telling you, really and truly too. A post di gyal dem, how dem a fuck di gyal dem. A unu mek people a talk things outta dem mouth, unu a walk and mek people feel like seh mi and unu deh. Unu, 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 nuff a unu, nuff a unu walk and a gwaan like seh, a mek people feel like seh mi and unu deh. Because yuh a one woman deh, and yuh a waan mention my name. For what? Weh yuh waan mention my name for? Mi never deh yet, sir. Mi ain't never deh yet. Mi ain't never deh yet. Never ever, mi ain't never deh. I don't want nobody call, I don't want nobody call mi phone. Fresh drop. Yuh understand mi? A unu mek people a call mi name, a drag mi name all bout unu. And it a go end here. It a go end here. Di woman dem siddung pon mi name di whole night a talk bout how mi shoulda do it. Because who mi nuh tek from, who mi nuh tek, and mi really go deh wid Valiant when dem know. Look how long. So mi a tell yuh, see, friend. A today mi done wid friend, yuh know. A today mi done wid friend. Mama, di ex. A today mi done wid friend. 'Cause mi nuh know friend can shit pon mi, so I don't want nobody call mi. Yeah, man, Sean Paul, a message out fi yuh, yuh know. Woman seh fi come mind yuh pickney dem, mind dem, fi mind yuh youth, man. Nothing yuh more than one deh pon phone a tell mi, oh, mi worthless and mi careless. Worthless and careless weh mi live. Pupa, memba seh a whole heap a money fi house. Memba seh mi cyaan buy house yet. So, yuh cyaan come tell mi bout mi worthless 'cause a weh mi live and mi careless. Mi born and bred a Canal Bank, and who don't like that, shut dem blood, don't open it back. Yeah? Wah do yuh know? Yuh a come promise, promise, promise. After mi a go text yuh now, yuh run come a block Sean Paul. Mi nuh likkle. And mi never seh draw down yuh underpants and mek mi, memba, mi never draw down yuh underpants yet and seh, Sean Paul, Stally Bad Music, mek mi see yuh better. Never. Never. No bwoy cyaan muck mi out and freak mi out. Memba good. But yuh a run come block. Di block nuh bun mi. Yuh know wah bun mi? 'Cause di block weh yuh block mi coulda stay, nuh, 'cause memba seh yuh never yet see teeny bit a call down yuh phone. Yuh never yet see mi a text down yuh phone fi nothing. Memba seh a call yuh call di phone and Amira talk to yuh. Yuh a go tell Amira seh her mother nah no manners. Mi nah have manners to yuh, but yuh a nuh God. Yuh a nuh God. Mi fi have manners to yuh from baby born till now, yuh nuh even look, yuh nuh even turn yuh eyeball over yah and look pon she. Mi nuh even want nothing from yuh dirty John Crow. A yuh pickney weh yuh nah mind mi a talk bout now. A yuh mi come bout now. Bwoy, people, as unu can see, da man yah seh, Nicki Minaj money nuh good, yuh know. Sacrifice money, so if unu deh pon TikTok and get a money deh, unu be careful, 'cause listen weh a guy yah seh, unu tek it in fi a minute. TikTok, stop tek di gift from Nicki Minaj. Stop tek her gift dem. Do like Bree, stop tek her gift, 'cause if she send mi gift now, mi send her it back, bro. Everybody mi see da lady a send gift, bredda, something bad happen to dem life, bro G. Swear and to tek it. Bloodclaat, Blam Dem feel like him alright. Yuh nuh alright, Blam Dem, man. Dem deh gift deh weh Nicki Minaj send yuh, yuh know, bredda, a nuh normal energy, yuh know. Dem high inna bafflement world, yuh know, bredda. Mi a tell yuh, yuh know. Dem high inna witchcraft and without a doubt, bro. Unu know. Unu know dat too. Unu know dat too a celebrity. Why yuh nuh gwaan a yuh country go send dem gift? Gwaan a yuh country go send gift, bredda. Why a Jamaican yuh waan come slew out? Why a Jamaican soul yuh waan so much? Why a our culture soul yuh waan so much, Nicki Minaj? Nicki Minaj, gwaan, man. Yuh need fi gwaan, man. Come offa Jamaica case yah now. Yuh need fi come offa wi ting yah now, bredda. Wi a lose too much a wi bredda dem. See, Boss Head deh come round and all a talk some ting again. All Boss Head energy, bredda. Yuh nuh ready yet, youth. Unu know wah unu a do. Keep on a warn unu. Yeah, my people, Jamaican right now, we have some youth yah, so pastor pray fi dem, yuh done know. Gangster dem pon di street, but pastor convert dem, so unu seh mi waan go inna video, people. Mi looking and watch wah gwaan and left unu comment. This one, you know. The fire is on it. Drop your water pot. Yes. Drop it. Jesus. Drop it. Yuh want something different. Yuh want something different. Yuh want something different. Yuh want something different, bredrin. Mi see it pon yuh. Mi see it pon yuh. Yuh want something different. Yuh want Shamaka. Yuh want something different. Yuh want glory. Yuh want something. In the name of Jesus, I place it on yuh. I place the fire. I place the fire. I place the fire. Shamaka. Lord Jesus. Lord Jesus. I place it. Hallelujah. Gonna go too much. Yeah, man, RT Boss, they have another prediction. Like dem predict the Queen death. Yeah, him have another prediction. So now, stick and stay and listen, man. Tell mi wah him really a seh, people. When yuh hear it from RT Boss, but this is one thing mi a go seh. Comment section. It's not everything mi can tell unu about it. Because one thing mi a go tell yuh, even me myself haffi go try fi live. Because one thing mi want unu understand, and unu still nah understand it, and mi want unu scared, mi want unu fret, mi want unu worry. Why? Because mi want yuh pinch yuhself, mi want yuh get it. If yuh don't get it, mi nuh know weh else, mi nuh know how yuh gwine get it. And if yuh miss this and nah try put it inna yuh track head and try meds and look out a one eye and look out a one ears and a live yuh life and seh, "Alright, mek mi see if weh di older man seh a go mek sense, or weh RT seh." But people, mi nah cap, mi nah joke, mi nah try fi look views, mi nah create no excitement. People, mi compassion bout this energy. What? Let mi explain something. One more yuh understand. Walmart. Walmart become a body fridge. All of these supermarket become a body fridge, a housing, and at first it become a housing for people, then it become a storage. All of these Walmart, all of these brand, Gucci, Louis Vuitton, all of these things, they are done. The Beamer, the car, the Honda, the iPhone, the Gucci, it done. It done. A reset. That's the vision mi see. And what caused this is a black plague, as some call it. Let mi rewind if yuh just come. I seh I get a visitation from the true and living God. I swear to God, I never use that word yet from mi I do spiritual work, because I know myself and know my limit. And what I get is in a lab with two rat, four rat I should say, sorry, four rat and two bat. And the two of dem combined together in a one, it was a light before, and the two of dem combined together become a darkness. And when the darkness come, it become a virus, a black plague. It come with sores. And let mi explain something to yuh. The people dem a watch mi long time, yuh realize that I'm talking about this long time. But mi nuh want yuh feel like a talk mi a talk bout it, yuh hear mi a talk bout it long time. And yuh a seh, "Lord Bossy, this a one a yuh prophecy dem weh tek long fi happen." No, no, no. Listen what I'm saying. I know mi nuh want it fi happen, but a tell mi a tell yuh seh it deh round the corner. It deh round deh. Please be aware weh mi a seh. It deh round deh. And this is how I see it. This is weh mi want yuh understand. When the plague come and the pandemic, and when it start come in America, and it a go spread. Oh God, it a go spread. And when it a spread, the Russian president and the Chinese president a go kick off a likkle story. So meanwhile, the pandemic, and we a clarify pandemic, dem deh pon the brink a war over it because it's a death something. Let mi explain it, 'cause unu nuh understand something. It is a death something, a unalive something, a dangerous something. Meanwhile, dem, unu know about it, and unu a fear of it, and a analyze it, and TV a break it, and everybody a talk about it. Dem also want war about it because a bitter something. Your president of the United States haffi bow down fi pastors and bishop. Pray fi him people. Let mi tell yuh something. This nuh look good. How much? It nuh look good. Nuh look good. Texi, if yuh hear weh mi seh, seh black plague. Text it in. Text in rat. Text in bat. Mi want it sink in. Because yuh see when time unu lef yah so, and then couple months or so forth, unu hear pon di news and unu hear pon di CNN and unu hear pon it. Yuh see, because yuh fully aware of it, it may go inna jump start. What is di jump start, bossy? When mi analyze it and mi look pon it, no bush nuh deh deh, nothing nuh deh deh. Di only thing deh deh is either yuh rooted and grounded in God or yuh deh pon di hem of di garment, but yuh haffi deh somewhere where God is concerned. Is either yuh rooted and grounded, or yuh deh pon di hem of God garment. Because guess what, mi know? Di part where in di Bible where it seh if di children dem will call on my name, humble demself, and those who, I go again, di next one, weh seh, who's hearken unto my voice. People, mek mi seh something to yuh. Look pon mi. I only wish if yuh coulda look weh mi a look now. Mi a look pon unu, yuh know, but mi a look farther than unu. Di spirit seh, everybody right yah so, fi confirm it to unu. Because it's a message weh unu haffi get. Oh, Jesus. Yuh sure? It's a message weh unu haffi get. Oh, Jesus. So mi fi tell dem dat again too? But dem know already. Alright. One another one a go down. One another one a go down again. One another one a go down again. This time we a go have people save. Some people a go save pon this one. Maybe all save. When another one a go down again, but this, dem one yah look save. Dem one yah look save. Alright, mi gone lef yuh now. Mi only come here to say this. And before mi go weh, mi a seh something to mi fans dem. Pon this video weh mi tell yuh. Mi put up this, mi mek sure Google before mi come out here. See it deh? Mi mek sure Google it, see it deh? Mi mek sure Google it. Dat mi see. Let mi seh something to yuh again. Yuh see, pon di pandemic time, let mi show yuh something. Mi waan yuh know something. Yuh see, if mi coulda tell yuh seh, gi mi a $10,000 fi save yuh from di virus, fi get a money, mi woulda do it, yuh know. But yuh know why mi cyaan tell yuh dat? Fi gi mi $10,000 now and mi save di whole a unu. Yuh know why mi cyaan tell yuh dat? Because $10,000 nuh mek sense. Di money nuh mek sense inna dis one. I wonder if yuh hear mi seh. That's how bad it is. Weh yuh seh? If a even fi seh mi a try fi hustle 10 grand offa unu fi rob unu, den fi seh 10 grand save unu, true mi can prophesy, true unu believe inna mi. Well, fi di 10 grand nuh mek no sense, because di 10 grand nuh value nothing inna dis, because di money dead. Do you understand di phrase weh mi use? Do you understand di phrase weh mi use fi send yuh a message? People still a seh currency. Hey, yuh know wah mi nuh understand? Yuh know one thing mi question? Mi question. And so much people a go hell. If all of these people weh deh right yah so now don't repent, including myself, hell full, yuh know. Hell full, man. Hell full. Because these people, most a unu eye nuh open. Unu eye nuh open. Unu really eye are not open. Mi waan ask unu a question. When mi come out here come seh a while ago, didn't I prophesy tell yuh seh mi see di worst pandemic, mi see a black plague, mi see a plan, mi see a trap, a nuh nothing of God, a just di man dem set it, but it a go work. It's just fi lick America and lick di world and send us back inna reset splurt. Do you hear what I said to you? There's a deadly pandemic. Okay, slow down. Do you hear mi start mi live feed wid some things and unu a cuss mi when I seh to unu that many people weh mi know not going to live fi see di end a di year. Many people weh mi know a go die. Now dat mi tell yuh, mi nuh look pon unu and tell yuh seh mi a bawl inside, because many people weh mi know and everybody weh deh yah so a go finish di year. Now dat mi tell unu, unu ask mi why. And mi a keep on a seh it and nothing nuh happen yet. Now watch mi now. Nothing nuh happen yet, yuh know. Mi nuh want it happen. But it a go happen. So hear weh yuh need fi do now. Mi nah go seh repent. Because mi haffi go repent too. But what I can say to you, draw nearer to God. Draw a likkle closer. Because mi weh see it, I draw closer than you. That's all mi a seh to you. Because yuh see, if yuh draw closer to him, whatever I tell you, if it go so, him will show yuh fi true. Because only him alone can approve weh mi seh. And when yuh check it out, mi nuh really seh nothing bad if mi seh draw nearer to him. Because if a false news, at least when yuh reach him, wi tell yuh seh nuh pay him no mind, a false news him a gwaan wid deh. Because him nah go entertain no foolishness. So either way, mi nah seh nothing bad. So in this time, mi really want yuh mek this weh mi a seh. Because people, mi a go tell yuh di truth. And mi a go seh this again, people. Mi a seh this. I'm gonna say this. Mi seh this, and then mi a go go away because mi nuh want to mek mi seh weh mi nuh fi seh. Listen mi. Mi see di whole vision of it. Di disease drop in Africa. Di doctor who drop it inna Africa, I look at it inna di realms. Look a gyal. Watch out. I look at it, I look inna di realms. Listen, I look at di realms of, I look inna di realms of Careless. Di doctor, unu know mi direct when mi do my thing. Unu know mi direct. Sometimes mi talk too much, but mi haffi be careful when mi talk dat one still. But mi want yuh understand, but a weh spirit want mi tell unu, mi a tell yuh. Di doctor mix up him thing, do him thing. Di doctor go home, go carry, go give him family and him kids. Di doctor don't aware of him carry it because it not symptomatic. Jesus. It is not symptomatic. So after di doctor carry it on and a work, in di doctor study, in di doctor understand that both everybody weh him get contaminate with already have it because of the virus never show a symptoms. So guys, when you see that, RT Boss a give a spiritual warning, so whoever near let dem hear, whoever nice let dem see. Like yuh just have pus and boil. The people, tell mi unu take left inna di comment section. So you get the pus and the boil, then you get symptoms. Remember, it's a spiritual warning, so it take a while fi overthrow your stomach and overthrow everything. And when it overthrow everything in your body, that's when time it a show the pus and all a dem thing deh. And inna your body now can become all magic. Magic. Your foot can rotten off, your hand can rotten off, your head can a rotten off, and you still a breathe.